Addò tutte le pesce ce fanno l'amore. Ah, ah, a Marechiaro. Basta, nun ne saccio cchiù. E cagna canzone, Antò, cagna canzone. Dimmi. Cagna Tu canzone. sei, oh, tu sei l'autore. Io sono l'autore e tu sei il compositore. E il compositore. Ah, canta una bella Come canzone. Vai, Antò. Se devo comporre, non posso autorare. Antò, ma quante bottiglie viene da fare? Ma grazie, ma mo ha detto. Quante ne fa? 3 a sto 9, già mi arrivato. A stamattina sono 9. Tu tre volte, no, perché chi si sta parlando non sa nulla. Sì, che non lo Quando accanto una canzone? Decidimi che volete ascoltare. Oh, e ci si stanno cantando. E tu non ti fai la E canzone? come tu non ci arrivi da chi là? Non ci posso andare fuori, tengo coprifuoco. Fanno schifato a me. No, ma mo la canzoncella se si marcia a cantare, faccio a me. Mi ha ricevuto. O a Parigi mi senti. Auto, auto. Come come? Ma ci ho bevuto un bicchiere di vino. Allora, ma lei comincia così. Ci date voglio ma la bravo. Ya, aiuto, spazzite mano. Sono. Vai, vai. Sono. Stiamo uscendo, vai, vai. Sono. Prima che ci fai dormire. Sono. Ci date. Veglia. Ci date, va. Veglia. Sono. Veglia ragazzi. E poi andò. Vai, vai. E andò cosa sai stasera. Io Federica non mi penso. Poi Vai, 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 vai. io sono innamorata Margherita. La femmina più bella. Ah, ti fai. Sei bella. Oggi mi hanno meglio con te. Ehi, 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 ehi. Non ci siamo. Poi spingiamo, fa sempre cantare. Ma... Ah, Voglio, non ci emozionare. Oh. Che si emoziona uomo con tutte cose. ma si emoziona. E poi che... Come Quando, ma mo sapore, o sapore dell'acqua te lo ricordo con me. Più bella la brasca. Faccio mandato meglio il concertino. Poi spingiamo, fa sempre cantare. Ma che ci perso tutta la paria. Sonata, ma voglio ma.